To subscribe is free. To subscribe yet? Yeah, realize. So yuh nuh seh hear from yuh father? My father? Mm-hmm, your father. Don't even ask mi bout him, yuh know. Mi nuh busy bout him, 'cause fi him style and my style totally different. Mi nuh do no talkings wid him. So yuh seh him did get lock up one time, him did deh a jail, mi nuh know if him come out. A true a yuh now, mi haffi ask yuh, 'cause a long time mi nuh see him neither, yuh know. Him did get lock up? Yuh know, yuh know? No. So wah him do fi get lock up? Same thing weh him nuh want yuh fi do. Dat is why mi a tell yuh seh, Daddy, when yuh fall back a road dis time, Daddy, just do control yuhself. Yuh know? Nah, man, mi good, man. Mi good. A just because a bredda deh, man, owe mi some money and then push come to shove, man, gwaan like mi use some style and disrespect. Yuh know mi style deh. Oh, gosh, man. Hey, a yuh father. Yuh don't talk bout yuh father like dat. Mi nuh busy, mi nuh call dat mi father. Listen, no matter what you and your father have, your father is going to always be your father. No matter how much people come in your life, once your father still alive, a yuh father dat. Mi seh, who inspire yuh fi gamble it out? If a mi a yuh auntie, mi nuh woulda help yuh either. 'Cause who inspire yuh fi do dat? Who inspire yuh fi do dat? Nobody nuh inspire mi fi do nothing.